Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aktivitasnya masih seperti biasa, kerja cat. Ini pintu yang belum dicat. Nah, ini belum dicat pintunya. Ini belum dicat. Sana pun belum dicat. Atau saya mau buat pintu sana. Oke, ikuti terus keseruan kami. Masih bersama Warnoto. Oke, lanjut kerja. Nggak ada yang pegang handphonenya, sorry. Ini saya mau cat pintu. Nah, ini yang belum cat, ini pun belum. Ini belum. Nah, ini pun belum. Nah, itu alat kerja saya. Mau cat buat sini. Kita sini belum saya serang-serangkan. Belum spray. Lanjut kerja bosku.
cat pintu tak sampai 10 menit sudah siap. Mantap, jos, luar biasa hasilnya. Nah, sudah siap. Nah, 5 menit satu pintu sudah siap. Oke, sudah siap satu pintu. Oke, lanjut yang sini belum dekor. Nah, ini dibuka. Nah, bolehlah kalau dibuka, sebab ini masih pandemi corona COVID-19. Oke, kita akhiri videonya, kita lihat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lanjut.